Maayong hapon, ma'am. Ato do kay ila ko, ma'am. Ako dai si Gisa Rojas Magalyon. So kini siya amo karon nga gibuhat is documentary for practical research 1 diha sa diha ko nag-eskwela sa Barubong National High School, ALS. So nalang may mga pangutana nga amo ang ikuan sa imuha regarding ra pud sa imuhang business. Kay ang amo magong topic is vendor. So ma'am, kinsa pod imong pangalan, ma'am? Ako dahil si Bibing. Bibing? Bibing lang ang tawag sa kwa, pero mara man siguro, Bibing Alegre. Alegre. Okay. Ma'am Bing, una na kong pangutana, ma'am. Unsa ang imong pinakadako nga pagsulay sa imong pagpamaligya bilang usa ka vendor? Naagi panahon nga, wa gid mihalin aning diri. Tapos maghipos ni wala gid mi kuan, wala gihalin bisag isa. Moabot pud ay mo sa kuan nga walay halin sa isa ka adlaw? Okay. So ikadaon sa ang imong gikupta na paglaom, ma'am, nga bisan pa man sa kainit sa panahon o sa ulan, makapadayon lang gihapon ka sa imuhang negosyo. Naadto na ba kay mga anak nga kinahanglan pa? Siyempre, maningkamot gid gyapon bisag way halin halos, maningkamot man gid gyapon nga malinan aron kay naay makaon matag adlaw. Nagid mga anak, nagid kay mga anak nga nag-eskwela na gagmay pa nga kinahanglan kuan pakanon. Okay, ma'am. Giun sa man nimo pag-budget, ma'am, ang imong kita kada adlaw nga magkasya sa inyong galastoson sa matag adlaw? Budget kayo. Kung magsudan magaling mi o kuan lami kinahanglan maigo yun sa tulo ka kan-anan. Tapos og magkaon sad ang mga bata kinahanglan gid sila nakakaon gyapon sa isa kadlaw katulo. Okay, ma'am. So, unsa para sa imo, ma'am, ang kadaugan bilang usa ka vendor? Mahitungod lang ba kini sa kita o sa kapagkanan ba sa kadaghanan o sa pamilya? Para sa ako sa pamilya. Okay. Malipayon ba ka, ma'am, sa imong kahimtang sa pagkakaron? Oo, malipayon. Isag usay way kita, malipayon gid gyapon. Maura magi paglaom nga makabalik ja, pero unsaon man og way halin. Okay. So, pila na katod ka tuig, ma'am, sa imong pagbaligya dinhi Mag-upa kadto pang isa ba to nagsugod ha? September man yata. September pila wa pa nagtuig. Ana bay panahon, ma'am, nga ikaw lang bagyo diri ang nagabantay or ana poy nagasalit sa imuha? Akong ugangan. Okay. Ma'am, salamat kay sa imong dakong Salamat panahon po. nga gihatag, ma'am. Ma'am Bibing.